Dear friends of Switzerland and Japan, it is my great pleasure to open the third edition of the Switzerland-Japan Economic Forum. Together with the wonderful team I have found here, as well as the help of our partners, I am eager to bring my contribution to further developing the long-standing friendship between Switzerland and Japan. Both Switzerland and Japan are increasingly facing talent shortages. We will discuss what this means for individual businesses. Japan and Switzerland share many characteristics when it comes to attracting young talents and to keeping existing ones in our labor markets. With you, I look forward to the ideas of our keynote speaker and the two top-level panels. I could not and should not try to summarize the diverse insights into one phrase or one sentence. So instead, what I'm going to do is to share my note with you. First, two important concepts were shared by Ms. Ishihara in her keynote. Chill out, to express the atmosphere of the young talent, and reskilling, an essential element in ensuring existing talent contributes and thrives. 今の若い人たちっていうのは、ちょっと前の若者ほどガツガツなんかしてないよって言うんですね。で、その中心的な温度は、英語で言うとチルアウトと。で、日本語でもですね、若い人たちはチルイっていう言葉を使うんですね。二つ目は、若い人世代ではなくて、既存のタレントというべきですね、ちょっと古い世代ですね、今の40代とか50代とか、この人たちともですね、もちろん価値の創造を続けていく必要があります。ここに関してすごくテーマになるのは、リスキリングって言葉かなと思ってます。今からですね、どんどんいろんなものがデジタルの方向へ一気に進んでいこうと。これ COVID-19 はそれを加速しているわけですけれども、デジタルに物を作る、デジタルにサービスを提供する、デジタルに価値を創出するってことがですね、当たり前になってきてます。で、そうなると、働く人々もですね、デジタルに価値を生む技術、そのスキルが必要になってきます。で、今は全然それとは関係ないところで、価値を生んでいる人たちが、そのままではですね、やっぱり仕事を失うかもしれない。企業にとっても価値を生んでくれる人の母数が減るかもしれないって話になっているわけですね。ですから必要なのがリスキリングなんですね。改めてデジタルでも価値を埋めるように能力を再開発する。The first panel, Achieving Transformative Synergy with Young Talent. Ms. Takakura observed that COVID-19 may have accelerated, one, individual pursuit for the purpose of the companies, and two, their own reason to work. The term ESG native was new to my ears. で、COVID-19 で何が加速したかっていう段の話なんですけれども、私はやっぱり企業は何のためにあるのかっていうことと、何のために社員は働くのかっていう、この中心的な課題にいよいよみんなが目を向け始めた。自分で自己完結でやってくださいっていうことになると、自分のミッションは何っていうことで、あと自分が働くっていうことは何なのか。企業側から言いますと、企業は何のためにあって、もうちょっと言いますと、オフィスって何のためにあるのっていう、そういうことになってきたなと思っています。つまり、働くっていうことに対しての意義とか、企業の存続の意味っていうことをすごく考える機会って言いますか、それが加速したなというふうに思うんですね。ちょっと変わってきたかなと思ってるのは、ESG ネイティブって言ったらいいんですかね。なんか社会課題をどう解決するかということに、意外に若い人たちは非常にアンテナが高くなってきて、会社がその社会課題を解決して社会に価値を生み出さない、バリューを出さない会社にはおそらく若い人いかないという感じになってきてるんだと思うんですよ。Ms. Tsuchiya said two things seems to matter. One is the clarity again of the purpose of the company. Another is self-drive or autonomy of the individual. コロナ前もワークフロムエニウェアっていうのをプロモートしてですね、してました。それはなんでかっていうと、主体性をちゃんと持ってもらいたいっていうことだったんですね。それは時間とか場所とかフリーになって、で、自分は今日は何をするのか、どういう成果を出すのかっていうことをちゃんと考えられるような形にしたいなっていうことだったんですね。
Mr. Lohenberger, all the way from Switzerland, shared a new concept in Novartis called UNBOSS. We have a new generation, say millennials and younger, that are coming into middle management or even senior management positions by now. And of course, they have different, values in life. We have established a cultural change program, which is called To Be Inspired, Curious, and Unbossed. Unbossed, I think, is a key term. And what does it mean? We have very good employees, and they all know what to do best. So the role of the manager really should be to help them succeed, to help them make the right decisions, but not to constantly give guidance, not to constantly monitor them. Mr. Umeda, he challenged the traditional Japanese company as a headache to work with. He suggested these companies should promote, for example, entrepreneurship. He also brought in a lot of important nuances on how we view individuals in different age groups. The word entrepreneurship has been kind of spreading in this past few years in Japan, but still there's not much word about entrepreneurship. I would say set up a company subsidiary, give them 10 million yen and close your eyes. But the environment that is provided by the management of the large companies or medium, small companies is not there. In terms of age, one of the company I'm an angel investor for, he's started his own company when he was 15. And talking to him, I'm more of a kind of grandfather type. So energy-wise and focus, it's very different. So I support him in a way where I've made all my failures and I would know what he might do next. Now let's move to the second panel, enabling business transformation with existing talent. Mr. Robert from Switzerland, UBS, emphasized the importance of dialogues, conversation, permanent learning. We are in a deep change process. And in such a deep change process, you have to stay ahead of the curve. Human beings and talents are at the heart of what we do. If you want to be able to continue servicing clients as an institution, you need to make sure your people are getting aware of this, that is a permanent learning process within the firm that allows the people who speak to client on a daily basis not to be lagging behind these changes, but to be able to understand them. So all these issues are creating a necessity of dialogue, of deep dialogue, which can be supported by technology, but at the same time needs as well to have a conversation. Mr. Iwai's Japan Tobacco is facing a once-in-a-century transformation. 1850年ぐらいに紙巻きタバコっていうのがまさに産業化をして、大量消費、それから大量マス、広告ですよね。そういったマスマーケティングによってまた紙巻きタバコっていうのが広がった。それが200年ぐらい前ですね。で、それからフィルターがつくぐらいの、変革しかない中で、今まさにおっしゃるようにですね、これが一つの例ですけど、こんな、デバイスを使ってタバコのリフィルを、吸うみたいなですね、そういう、今までの燃やしたシガレットではなくて、加熱をして、楽しむ。そんなものにこう急激に変わっている。そういう意味では、世の中全体がAI 化だとか、グローバル化っていうこともありますけれども、その産業自体が今ちょうど100年に1回ぐらいの大変革期にある。そういうふうな状況です。According to Mr. Sakoda, Hitachi, through social innovation businesses, wishes to contribute to a wide range of stakeholders in our societies globally. 私たちがやっている事業は、社会イノベーション事業だというふうに考えています。我々の中にIT 部門、エネルギー部門、インダストリー、ライフ、モビリティという5つのセクターで、その5つのセクターともですね、社会イノベーション事業をグローバルに展開するというのが使命になっています。もう一つはデジタルという意味で言うと、リスキリング、あるいはアップスキリング、それが本当に大きな課題だというふうに考えております。Ms. Kano from Nestle Japan, she said it is crucial that all employees have a sense of ownership.
for the organizational objectives. やはりその一人一人の社員が、オーナーシップっていうことをですね、キーワードに持っておく必要があると思っていて、でもこのオーナーシップには2つあって、1つは、どうやってこの日本で持続可能な成長を続けるかというところで、イノベーションで成長をしようというのが今ね、日本で、一人一人が、それから組織全体でカルチャーを醸成しているところです。で、このイノベーションに対してオーナーシップを持って自分で、考えて行動する。これが1点目。で、2点目は、やはり会社の存在意義、最初に申し上げた職の持つ力で全ての人々の生活の質を向上すると。これが私たちの存在意義なんですけれども、これをどうやって自分ごと化して自分で考えて行動するか、このオーナーシップも非常に大事だというふうに2つ目として挙げさせていただきます。1 year ago, nobody could have imagined that we actually face a situation as we have it today. We worked on our strategies, made budget plans. Eventually, we could actually throw everything out into a wastebasket and start anew. On the other hand, I don't think we ever learned faster to adapt to a totally novel situation because of COVID-19. It requires to be positive, open-minded, flexible, intuitive, creative. I sense there's never been a more fertile ground to accept change and eagerness to benefit from each other, young and old, by leveraging the talent of everyone. I also like to express my big thank you to our keynote speaker, Ishihara-san, and to our moderators, panelists in particular, also Dr. Leuenberger and Monsieur Robert, who join us from Switzerland. Well, not to forget our sponsors. Thank you very much for your interest in joining our Japan-Switzerland Economic Forum today.